Una atilaarpoq. Assiliiviup tunuaniinneq sungiusimalluaraluarlugu TV-kkut apersorneqangaalerpoq. Qanoq ippit? Pissangalaarpoq. Tassaana nunatta Oscarianik innersuarmik filmiliortut peqatigiiffianniit Film.gl-imiit arfininngormat nersornaaserneqartoq. Ulanneq Ingemann nammineq ateqarpunga, ima 26 ukioqarpunga taavalu filmiliornermi namminersortut ulloq. Ulanneq Ingemannikkutut suliaqartut filminik isiginnaartilluta nalinginnaasumik takuneq ajorpagut. Filmiliornermili pinngitsoorneqarsinnaanngitsut assiliiviit tunuaniittarput. Ulannap assiliisuuffiata ilaat filmi danskisoortoq Guds forladte arfininngormat nersornaasiisoqannginnerani Nuummi Katuami takutinneqarpoq. Aammali musikvideonik suliaqartarpoq, soorlu Small Time Giantsikkut musikvideoliussimagai. Filmiliortuusarpunga nammineq, killiusarpunga nammineq, instruerissaammat instruerisarpunga, producerussaammat tassa tamaat filmit naammassinissaata tungaanut ilaanni kisimiittarpunga, freelancit suligama namminersortut ulloq. Okay. Qujanaq. Ulanneq Ingemann European Film Collegemi Danmarkimiittumi qaammatini qulingiluangajanni ilinniarnikuuvoq. Ukiullu marluk qaangiuttullu innersuarmik nersornaaserneqarpoq. Tamanna neriuuteqarfigaa. Neriuppunga una nersornaasiineq imaattoq. Siunissami filmiliassanermi arlaannik projektinilluunniit iluaqutaasinnaassasoq soorlu aningaasanilluunniit qinnuteqarnissaanut tamakku neriuppunga iluaqutaajumaartoq. Una. TV-liornermi filmiliornerlu akisuvoq. Nunatsinnilu inuttunngitsumik filmiliornerup silarsua arlalitsigut unammillernartoqarpoq. Ulanneq Ingemannip ukioq ataaseq affarlu namminersortooreerluni tamanna misigaa. Taamatut atorpara Qaanaami filmiliorluta. Atortugissaarutta tungaatigut aamma ajornalaarami filmiliutinilluunniit attartorsinnaanissaq periarfissaannginnami maani. Soorlu produktionerpassuit maani nammineq udstyrinik piserrattarput aningaasarpassuit atorlugit allanut filmiliassanilluunniit atorsimasinnaagaluartut. Taannartaa aamma unammillernartorujussuusarpoq. Nunatsinni Filmiliortartut Peqatigiiffiani siulittaasoq Pipaluk Kreutzmann Jørgensen tamassa. Qujan. Ilanngutassiami Ulanneq Ingemannip oqaatigaa filmiliornerup silarsua nunatsinni ilungersunarsinnaasartoq. Tamakkiisumik isigissagaanni filmiliornerup silarsua nunatsinni maannakkut qanoq ippa? Altså, det vi kan sige nu er, at vi synes jo, det går rigtig godt. Vi havde en, hvad hedder, en workshop i efteråret, der hed Take One. Vi fik syv ansøgninger ind, bare af dokumentarfilm, der var i gang, og tre store film, altså fiktionsfilm, store spillefilm, som var i gang. Så en udvikling fra bare 7 år siden, hvor den første spillefilm, der kom ud, til 7 år efter, at nu er der tre, der er i gang. Det er jo rigtig, rigtig godt. Det er, ja. Nutsilaassagakku naatsunnguamik. Tassa Pipaluk Kreutzmann Jørgensenip oqaatigaa filmiliornerup silarsua nunatsinni ingerlalluartorujussuuvoq. Ilaatigut siorna ukiakkut workshoppertitsipput Film.gl-imi, tassanilu paasineqarpoq tassa Film.gl-imiut paasivaat arfineq-marlunnik qinnuteqartoqarpoq tassani filmiliaminnik takutitsisinnaajumallutik. Aammalu maanna ukioq mannaannaq isiginnaagassianik pingasunik ingerlatsitsisoqarpoq, suliarinnittoqarpoq, tassalu ukiut arfineq-marluk matuma siorna filmiliornerup silarsua nunatsinni iteriartuaalerneraninngaanniit maannakkumut ingerlalluarnerujussuuvoq aammalu ineriartortoqarpoq. Ilaa. Suu. Taavalu nunatsinni isiginnaagassiorniarnermi sunaana amigaatiginerpaagissi? Altså igen penge, skal det hele tiden siges, fordi det er meget, meget vigtigt. Vi har fået 1 million ekstra, det er vi rigtig glade for. Men vi kan stadigvæk se, at i forhold til, at der er en rigtig stor interesse for at lave flere film, og de bliver bare meget bedre og bedre. Sådan en ung talent som Ulanneq er i gang med en stor spillefilm som det første. Det er rigtig, rigtig stort, men stadigvæk så mangler der altså et filminstitut, en form for fagfolk, der skal vurdere de her forskellige ansøgninger, der kommer ind. Der blev sagt politisk, da vi havde en ny regering, der kom ind, at man ville satse på et filminstitut. Vi er i dialog med embedsmændene nu. Vores håb for Film.gl er selvfølgelig, at i fremtiden, at vi kan skabe en form for kvalificerede filmfolk, der skal kunne varetage de her ansøgninger, der kommer ind. For hvis vi ikke gør det, så sidder der kun bare en politisk embede og ligesom kommer ud og skal vælge filmene. Men vi håber meget, at vi kan skabe indflydelse til, at vi kan prøve at vælge projekterne. Det er måske ikke alle, der kan få penge, men de store projekter kan. Nutsilaartariaqassagakku naannerussaaraasiit. Kisianni soorunami tassa Pipaluk Kreutzmann Jørgensenip oqaatigaa soorunami filmiliornerup silarsuaani aningaasat amigaatigineqarput aammalu suliassat amerlanerusut tassa takkussuukkaluarput aamma sulerusuttoqarpoq, taamaakkaluartoq aningaasat apeqqutaasorujussuupput suliap qanoq pitsaatigisumik naammassinissaannut. Maanna tassa naalakkersuisuninngaanniit millioninik pissarseqqammeraluarpoq Film.gl, taamaakkaluartoq aamma isiginnaagassiorusuttunut tamakku aamma aningaasat taakku naammanngillat. Taamaattumillu aamma Pipaluk Kreutzmann Jørgensenip erseqqissaatigaa kissaatigalugu nunatsinni aamma Filminstitut tassa isiginnaagassiornerup tungaatigut siuarsaasinnaasumik ingerlatsisoqalissasoq politikkikkut attuumassuteqanngitsumik, taamaattumillu aamma tassani sulinermi filmiliornermik ilisimasallit aalajangersinnaaniassammassuk kikkut aningaasanik qanoq annertutigisunik pisinnaasarnissaat. Taavalu naggataatigut Pipaluk, nunatsinnimi filmiliornerup silarsuaa ukioq manna qanoq isikkoqassava? Jeg tror, det bliver et rigtig, rigtig godt år. Vi håber på, at de projekter, der er mange, der kommer til at ansøge, det ved jeg. Lad os se, hvor mange der får penge. Jeg håber, at man også begynder at fokusere på de spillefilm, der ligesom gerne vil ud. Det er noget, som verden gerne vil se. Og selvfølgelig også dokumentarfilmene. Der er ansøgningsfrist i morgen til alle inden for filmvirksomheden. Så det bliver spændende, men jeg håber, at man virkelig vurderer de her ud for, for eksempel sådan en ung talent som Ulanna, der har mod på at turde kaste sig ud i en spillefilm. Yes. Tassa naggataatigut Pipaluk Kreutzmann Jørgensenip oqaatigaa nunatsinni ukioq manna filmiliornerup silarsuaani, silarsuaa ajunngivissumik aamma ingerlanissaa naatsorsuutigineqarpoq neriuutigineqarlunilu, soorunami aningaasat apeqqutaapput. Taamaakkaluartoq aqagumut qinnuteqarfissaq kingulliuvoq, tassa aningaasanik tapiiffigitinnissamut qinnuteqarfissaq kingulliuvoq. Ja, Pipaluk Kreutzmann Jørgensen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigit. Ilissilu. Tigut.